Hola, soy Trinidad Ledesma, estudiante de la Tecnicatura Cosmetología y Cosmiatría en el Quality. Este es mi trabajo final para las materias de anatomía, fisioterapia y masofilaxia. Ese es mi paciente, Victorio Moreno, de 46 años, presenta bruxismo diagnosticado. Luego de realizar la anamnesis a mi paciente, voy a empezar con una exploración manual sobre la musculatura facial que se encuentra involucrada en el bruxismo. Voy a empezar tocando los maceteros. La articulación temporomandibular. Los temporales. Ahora voy a palpar los puntos gatillos que se encuentran detrás de la oreja. Un poquito más atrás se encuentra la inserción del músculo esternocleidomastoideo, que también es uno de los músculos comprometidos por el bruxismo. También los cervicales, el cutáneo del cuello, y también los músculos secundarios que están comprometidos por el bruxismo son los músculos propios de las cervicales, el trapecio y el angular del omóplato. Bueno, ahora voy a utilizar el ultrasonido de 1 MHz para tener una mayor profundidad con un manipulo facial. Lo voy a colocar en el modo continuo por 10 minutos para tener un efecto antiinflamatorio sobre la articulación tempomandibular y relajación muscular. Voy a empezar mi sesión colocando un gel neutro como medio de acople para la utilización de ultrasonido, que lo voy a estar pasando por el macetero y temporales. Utilizo ultrasonido de 1 MHz en modo continuo porque permite alcanzar la musculatura profunda, involucrada en el bruxismo. Su efecto mecánico y el aumento controlado de temperatura generan microvibraciones en los tejidos, lo que ayuda a disminuir la contractura del macetero y del temporal, mejorar la elasticidad del tejido y descomprimir suavemente la articulación temporomandibular. Esto favorece la relajación muscular, reduce puntos dolorosos y mejora la circulación local, logrando que la paciente tolere mejor el trabajo manual posterior y que las maniobras específicas resulten más efectivas. A partir de la segunda sesión, incorporaría la electroestimulación en modo relajante durante 10 minutos sobre los maceteros, ya que generan contracciones suaves que disminuyen el tono muscular, mejoran la circulación y reducen el dolor. Para realizar los masajes voy a estar utilizando una crema con árnica, que es antiinflamatoria y contiene extractos herbales que ayudan a relajar la musculatura.
Bueno, ahora le pedí al paciente que coloque su cabeza sobre mis manos, que en la región occipital, para yo poder trabajar con mis dedos la musculatura profunda de las cervicales. Además, para que él pueda relajar. También voy a estar trabajando una relajación sobre el cuero cabelludo y los parietales. Ahora sobre los temporales. Ahora ya finalizando los masajes sobre la parte posterior de las cervicales, le voy a estar pidiendo al paciente que gire su cabeza para la derecha para poder tratar la parte izquierda al igual que la derecha. Ya terminando con los masajes laterales y posteriores del cuello, voy a seguir con la zona anterior del cuello y la región facial. Ahora estoy trabajando con fricciones distales sobre la inserción inferior del cutáneo del cuello. Ahora voy a seguir también con fricciones distales sobre el cutáneo del cuello. Que también es un músculo contracturado por el bruxismo. Ahora voy a estar trabajando sobre los maceteros, que es el músculo más involucrado en el bruxismo, realizando fricciones distales y circulares. Después del ultrasonido, la musculatura ya está más receptiva y permite abordar zonas más profundas sin generar dolor. En el bruxismo, los maceteros temporales y la musculatura cervical suelen mantener un tono elevado y puntos dolorosos que no ceden únicamente con agentes físicos, por lo que el masaje ayuda a completar el abordaje. Comienzo en la zona cervical, donde todavía persiste tensión en trapecio superior y esternocleidomastoideo, utilizando deslizamientos lentos y maniobras controladas para aflojar la rigidez y mejorar la movilidad del cuello. Luego continúo con los maceteros con presiones sostenidas y deslizamientos más definidos, siguiendo el vientre muscular para disminuir puntos gatillos y liberar la tensión profunda. En los temporales aplico movimientos circulares amplios para reducir la sensación de presión y las cefaleas asociadas. De esta manera, el trabajo manual permite disminuir el tono muscular, mejorar la elasticidad del tejido y complementar los efectos del ultrasonido, logrando una relajación más completa y sostenida. Ahora estoy trabajando sobre la articulación temporomandibular, ya que por el bruxismo se encuentra sobrecargada. Continúa el abordaje en la región temporal, realizando movimientos circulares para relajar la musculatura y reducir la presión.
Ahora voy a mostrar más maniobras específicas que realicé sobre los maceteros y temporales para seguir disminuyendo la tensión de la zona. Recién en la tercera sesión le incorporo la luz infrarroja para terminar el tratamiento, ya que la paciente no presenta más cefaleas, que es una contraindicación para la utilización de este agente. Esto ayuda a aumentar la circulación, disminuir el tono muscular residual y potenciar la relajación en cervicales, trapecio superior y angular del omóplato.